rokno tini jotobo mahangkusang baite khasangoi tini adonmiti sopai jarongno hambai ruo tini SBA ni SBOF ni tini SBWS ni te tini dikon all workers rokno ani khani hamjamong tesibaya pharo hambai ruo tini haksa ni phaijak tini sar tini kok elemi bosuno kaitone kok thai phorongani bai phaisa phaisa koi mani bagai sini sak nobo mela hambai maruo ang sak ni oibo te sini buri bodol ni oibo ang panda bekhat thangnai ang sakang saklainai ang elembak kaisa porewoi sini sak Reverend Jonathan Dibrano jotoni oishuri panana seni bai ang koinai bini ulo ang sini secretary no joradonai ang tabok elembak nainay ipis siyangno Paul Srihormani chapter 4 verse 20 ni simi 24 dranang inay ipis say odar bis bisini 24 jora ang nainay jotobo manhana ang khok tangnai kok bokraw tongo tongmung ketal porinai abo norok kristoni kok surungmani abuya norok bini kok khanamale khanakha hake norok bini sagri ongoi jishoni thani tongmani a kubui no phunukjakha agi norok tongmani a tongmong kusam no khibidi a tongmong kusam sak tok tok tei tongoi komoroi thangna nai tongkha norok ni bukha wan sukma rok no kutal khai sukna nangnai norok borok kutal ongna nangnai a borok kutal kaitur no kosol kes namja abo kuthar ke kaham ke tongmong kubui tongmano phorungo elemba kutha pore mani bisite kaitur sung jotan thani kutal thai hamre khlaitum amen joraruo sini sart Reverend Jonathan no Surinai Mayalan saya itu nono hambai maru nong sono sini SBWS ni hamsibrui jora annual meeting kutumbai ma panda sono jora kahamri tomo miyani simi tini sapung sono muri tong kai diruma mothau hambai kai tu satung bai watu bai sono ri tong mani bagai obo bebag ni hamari okai tu hainai tabuk sari jora bosong ikruma panda sang sengsolai tongo jora nini thani yapharo nini mosum tinunang khaidi special sini tiphang tai je jora banairo special number tai nini kok sanai nini selen borong ni bising di khai kai to ipandana naithok mosan ro khaidi tai changor tomai jot to kai to nini kok ro sang khanani sono sujug jora rodi tai ro sono kai to nang khurumdi nini elen ni kok ro no kabama nini kok ro no sang sum kai to a kok ro no sang kubi sini saksani lamago nukhunago tini society sang a kok ro no sang buzi lamanate a kok ro no bisingti kai sang hamari mamma setun subar nini kata tini jotoni sega tongthon tai chen boro muni sergai to tini chaya sugia kabama tomai abo tiruna musono nakati tai khanami sal kaham sono tunu bihnai bomo thana ji suni ga sang suisano hambai ro sini sakno bo churi mani bisinte pandana freedom mani bagai ang tabokla joradonai sini secretary no announcement bisa sakai mani bagai Ano yang sarigam jotono betapa kono hambai marugo sarig sorano aro sana joto bolo mahan kosun khlai
bini nok tharo bono khulumani jeno zora ramani bagai hambai hambai marugo sini speaker sini sir reverend Lavren Ruata JSB ni isa kasal mani hai sopai jak jengbai kaitoni krok no salai ani hnai bonobo mela hambai lai bini lokia phaijak ang full name le manjakya o manji ang bono brother santia hnai ninga agibo toin phajak bonobo mela hambai marugo joto sin SPWS ni oi nokno khabai lamsogo hambai nokai ni phaidi laisung tabo dinini program bai khanapni program no sang khana lainai evening worship service 5:15 ni simi 7:45 zora tongo tabak 5 baje tongo song lead by SBYF choir chairperson tongo Mrs. Mariam Tripura assistant secretary SBWS Bible reading tongo Mrs. Karanmala Tripura Thansa BWS offering collector local church Bokhawino tongo offering dedicator Deacon Nirendra Tripura President SBA Advisor SBWS special number tongo Gonzalima BWS Hawapara BWS Akabang BWS Rashoma BWS Betagi BWS ang special number nasap na rong na koinay nongi music track no ba no pinda ready khai tongani bagai speaker asuksa tongo sir reverend Lavren Ruata JSB dinini topic tongo burini nai thokma hi tebuma kaham ungoi 7:45 PM to 8:15 PM rest 8:15 ni simi 9